Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Парламентаритӕ сразы сты паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законопроектыл. Зонад-иртасӕн институты мысыдысты профессор Гӕбӕраты Николай. Спортивон галуан Олимп-ы ленкӕнынӕй сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Парламенты депутаттӕ схъӕлӕс кодтой ацы азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Ацы законопроектыл сразы сты депутаттӕ иуылдӕр. Дзырд ма цыд ӕндӕр фарстатыл дӕр. Парламенты рабадты боны фӕткы депутаттӕ ӕрдзырдтой 2002 дыккӕгӕм азы республикӕйы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проектыл. Бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиоты Елена куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ ивындзинӕдтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ закъоны равдисын хъӕуы ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕртты рахӕсгӕ фӕндтӕ, кӕцытӕ ист ӕрцыдысты ацы аз дыууын фарастӕм апрелы. Внесение изменений в закон Республики Южная Осетия о государственном бюджете на 2022 год связано с необходимостью отражения в законе решения сопредседателей межправкомиссии, которое было принято 29 апреля текущего года. И согласно решению предлагается утвердить перераспределение средств финансовой помощи республике в размере 191 миллиона рублей для финансирования в 2022 году расходов по оплате услуг технологического присоединения к этой линии высоковольтной линии электропередачи. Ацы фарст депутаттӕ растыл банымадтой ӕмхъӕлӕсӕй. Депутатты ма цымыдис кодта президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур ауадзыны фӕдыл фарст дӕр. Уӕлдайдӕр та централон ӕвзарӕн къамисы раз хӕсы фарст. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тыбылты Фатимайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕсы нымӕц у 12 милуан сомы онг. Парламенты депутат ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ уырыны фӕдыл къамисы уӕнг Мулдарты Гарри размӕ кодта, ӕмбӕстӕгтӕ сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ ног фатерты кӕй ӕрцӕрынц, уый фӕдыл фарст. Фӕстаг бонты ахӕм цаутӕ сарӕх сты. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт фарстытӕ дӕр ӕрвыст ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгадмӕ. Ческъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ахуыргӕндтӕ ӕмӕ зонадон кусджытӕ ӕрымысыдысты профессор Гӕбӕраты Никъалайы рухс ном. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой филологон зонӕдты докторы зонадон куыстытыл. Банысангонд ӕрцыд, ахӕм мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр уагъд кӕй цӕудзысты. Габараевские чтения, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ мадзал фыццаг хатт уагъд ӕрцыд зонад-иртасӕн институты. Ахуыргӕндтӕ ӕмӕ зонадон кусджытӕ ӕрӕмысыдысты зындгонд профессор, филологон зонӕдты доктор Гӕбӕраты Никъалайы рухс ном. Уый арф фӕд ныууагъта ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны зонадон царды нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Вклад, внесенный Николаем Александровичем Габараевым в осетинскую науку, в науку в целом, всегда останется с нами. Позиция исследователя была стойкой, надолго запоминающейся, оставивший глубокий, не стирающийся след в науке. Гӕбӕраты Никъала ныффыста сӕдӕйӕ фылдӕр зонадон куысты. Профессор цымыдис кодта лексикологимӕ, фразеологимӕ, лексикографимӕ, ныхӕсты арӕзтадмӕ, морфологимӕ. Йӕ сӕрмагонд къухдариӕгадӕй арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕг дзырдуат цыппар томӕй. Дыууӕ фыццагтон дзы федтой рухс, куыст у иттӕг зынаргъ куыст, ӕмӕ уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты скъолатӕм иууылдӕр, Хуссар Ирыстоны скъолатӕ сты, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ахуыргӕнӕг кӕд йӕ бынат исы, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, уӕд хъуамӕ фӕндзӕм къласӕй райдайа ӕнӕмӕнгӕй дӕр уыцы дзырдуатимӕ кусын, ома сабитӕ ахуырдзаутӕ хъуамӕ кусой йемӕ уыцы дзырдуатӕн. Ӕртыккаг том мӕнӕ нӕ директор загъта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр тагъд рацӕудзӕнис, архайӕм. Цыппӕрӕм том у бакусинаг. Николай Ясоны фырт ӕрмӕст зындгонд ахуыргонд нӕ уыд, фӕлӕ ма хорз адӕймаг дӕр, банысан кодта йӕ раныхасы доцент, филологон зонӕдты кандидат Тыбылты Инга. Хӕрзӕвзонг уӕвгӕйӕ 1945 азы Гӕбӕраты Никъаламӕ ӕрсидтысты Сырх ӕфсады рӕнхъытӕм. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы уый хайад иста бирӕ тохты, уыдон нымӕцы Сталинграды бынмӕ тохты дӕр. Сталинграды уӕззау тох зындгонд у историйы. Ӕмӕ уыцы хъазуатон тохы Никъала йӕхи равдыста хъайтарӕй. Йӕ тыхыл нал ӕрцыд, бырста размӕ. Тох кодта знаджы ныхмӕ, ӕмӕ афтӕ. Афтӕ хӕцгӕ фӕцыдис суанг Европӕмӕ ӕмӕ Австрийы уӕззау цӕф фӕцис. Дыууӕ мӕй госпиталы фӕхуыссыд ӕмӕ та ногӕй хӕсты быдырмӕ йӕхи аппӕрста. Гӕбӕраты Николай тыххӕй бирӕ дзырд цыд. Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ зонад-иртасӕн институты суыдзысты традицион. Зонадон кусджытӕ ӕрдзурдзысты ӕндӕр ахуыргӕндты фӕдыл дӕр, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой фыдыбӕстӕйон зонады райрӕзтмӕ. Биазырты Стелла, Медойты Иринӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хъӕрӕсе-Черкесийы Республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕтты организацигонд ӕрцыд сывӕллӕтты аивадон фестиваль «Зори Кавказа». Фестивалы ирон адӕмон кафты рӕсугъддзинад равдыста Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Арвырон». Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Арвырон»-ы 10 кафӕджы хайад райстой Хъӕрӕсе-Черкесийы Республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг сывӕллӕтты аивадон фестиваль «Зори Кавказа»-йы, кӕцы уагъд цыд горӕт Черкесскы 13-ӕй 15-ӕм майы онг. Ӕвзонг кафджытӕ сценӕйыл равдыстой ирон адӕмы кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ аив змӕлд. Ансамблы хистӕр къорды кафджытӕ сӕххӕст кодтой ирон адӕмон кафт «Хонгӕ». Къаддӕр арӕхстджын нӕ уыдысты кӕстӕр къорд дӕр. Ӕвзонг кафджытӕн фестивальмӕ цӕуынӕн баххуыс кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Чысыл артисттӕ семӕ балцы ацыдысты Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Битарты Бессарион ӕмӕ хореографион ансамбль «Арвырон» аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуссойты Ласко. Сценӕмӕкӕсджытӕ нӕ уым хъӕрмӕй райстой, ӕмдзӕхдзӕн кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕрдӕр нӕ фӕцыди ӕвзадӕмӕн дӕр. Мӕстӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕй дӕр вохсадӕн стӕм кӕрӕдзи ӕмӕ кӕрӕдзи культурӕ дӕр ӕмбарӕм. Арӕзт ӕрцыдис нӕ министерствойы фӕрцы, Министерство культуры фӕрцы, мӕ сын бузныг хӕстӕ фӕнды зӕгъын. Уымӕй дарддӕр ма фӕнды раарфӕ кӕнын хисӕрмагондӕй. Мӕнӕ нӕхи районы культурӕйы хайады Битарты Виссарион Гамлетовичӕн стыр къухбавӕрд кӕй бавӕрдта мӕн ацы балцы тыххӕй. Республикӕйӕн ӕддейӕ ахӕм егъау мадзалы Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Арвырон» хайад фыццаг хатт нӕ райста. 2012-ӕм азы дӕр ма уыдон хайад райстой ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Рождественская елка казачий круг»-ы ӕмӕ сын уыд стыр ӕнтыст. Хореографион ансамбль «Арвырон» аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуссойты Ласко куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты хайад исын ӕвзонг кафджытӕн ахъаз кӕны сӕ курдиат раргом кӕнынӕн ӕмӕ фидӕны стырдӕр аивадон ӕнтыстытыл фӕхӕст уӕвын. Хорз уыдис алцыдӕр, дзӕбӕхӕн фӕзуат ацыдысты. Ӕмӕ сӕрмагонд аргъмӕ фӕнды ракӕнын Хъӕрӕсейы зӕххыл не мбӕстӕгтӕ чидӕриддӕр сты, уыдонӕй. Ӕмӕ комкоммӕ та Хуыгаты Эдуард Георгиевичӕн. Уыцы ран сгуыхт Уырысы Федерацийы сгуыхт артист, короче, бӕсты адӕмон артист, нӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артистӕн. Уый тыххӕй мӕнӕн хорз сымбӕлдис. Йӕ ансамбль дӕр мӕн адон цахъхъӕнтӕ уыдысты, кӕстӕртӕ йас. Детский ансамбль ис Кавказ. Мӕнӕн уым ӕртыккаг бон куы цыдысты фӕстӕмӕ, планированный, запланированный нӕ уыдис, фӕлӕ йӕхӕдӕг йӕхи хъӕппӕрисӕй сывӕллӕттӕн сорганизаци кодта гыццыл равдыст. Афтӕ сӕхӕдӕг нӕ бон у зӕгъӕм мастер-класс дӕр схонӕм афтӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис. Мӕ равдыст хсӕн мӕ хӕстӕр бузныг ансамбль «Ритмы гор» сӕ къухдариуӕг уыдис народный артист Российской Федерации Магомед Карсанов. Ӕмӕ гӕсгӕ мах сывӕллӕттӕн уый дӕр уыдис стыр урок. Мӕ ахӕм адӕм кӕй фембӕлдысты. Ӕмӕ сын размӕ кӕд сомибон артисттӕ нӕ рой кӕцыдӕртӕ уӕддӕр цыфӕнды фадыгы ма кусой сын ӕмӕ гӕсгӕ стыр ахъаззаг хъуыддаг. Ансамблы кафджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ ахуыргӕнӕгӕн. Ахӕм профессионалон цӕттӕдзинады ӕмӕ республикӕйӕн ӕддейӕ стыр аудиторийы раз сӕ арӕхстдзинад равдисыны фадаты тыххӕй. Кафыдыстӕм хонгӕ кафт, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕнын сӕвӕрдтой ахӕм кафт, рӕсугъд кафт. Равдыстам дзы ирон культурӕ. Адӕм дӕр ныл тынг ӕмдзӕгъд кодтой, мӕм уый дӕр тынг ӕхсызгон уыд. 9 азы, фарастӕй цъус фылдӕр. Ӕмӕ мӕ тынгдӕр дарддӕр фӕндыд, цӕмӕй фӕстӕмӕ цӕуын кафынмӕ. Стыр бузныг нӕ къухдариуӕггӕнӕг Ласко Гивичӕн, немӕ кӕй кусы ӕмӕ нын ахӕм хорз кӕфтытӕ кӕй ӕвӕры. Наш ансамбль представил себя достаточно достойно. Огромное спасибо за то, что нас туда пригласили, за то, что наш руководитель Гусоев Ласко Гивич повез нас туда и, ну, дал нам такой шанс, скажем так, показать себя. Ну, дзӕбӕх цуди, цӕгӕйдӕр, стӕй ноджы Кавказы адӕм дӕр мыртӕмбӕлӕсты дӕр нацатӕ ӕмӕ стӕй ноджы отелы цардыстӕм. Бирӕтимӕ дзы базонгӕ стӕм. Уым Адыгеяйӕ, Уыдысты Кабардино-Балкарияйӕ, ну, уырыссаг дӕр, базонгӕ стӕм семӕ. Сӕхи кафт, сӕхи кафт дӕр дзӕбӕх уыдысты. Особенно мӕнӕ Адыгея кафт, стӕй заргӕ дӕр кодтой мӕ. Мӕ зӕрдӕм фӕцыдысты. Долитӕ хуцахты уыдон дӕр мӕ уыдон дӕр дзӕгъ выступить кодтой. Кафтта хунги кафтмӕ алцыдӕр дзӕбӕхмӕ базонгӕ дӕн. Владикавказы алкӕимӕ дӕр базонгӕ дӕн. Хореографион ансамбль Арвырон-ы арӕхстдзинадӕн конд ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ хорзӕхджын ӕрцыд фестивалы дипломӕй. Фестивалы ма Хуссар Ирыстоны ӕмрӕнхъ хайад райстой Хъырымы, Краснодары ӕмӕ Стъараполы крайты, Цӕгат Ирыстоны, Абхазы, Дагъыстаны, Мӕхъӕлы, Хъалмыхъы, Адыгеяйы, Ростовы областы минӕвӕрттӕ дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн концерт бацӕттӕ кодтой скъола-интернаты ахуырдзаутӕ. Уыдон сӕххӕст кодтой хӕстон зарджытӕ. Концертмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Концерт уагъд ӕрцыд Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Хайад дзы райстой Донецкы Адӕмон Республикӕйы сывӕллӕттӕ дӕр. Кӕцытӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ныр дыууӕ мӕйы сты Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕн бантыст Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕвирхъаудзинад уӕды рӕстӕджы тыхстдзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ хӕстонты хъӕбатырдзинад равдисын, кӕцытӕ фашизмы ныхмӕ тох кодтой сӕрибардзинады сӕрыл. Мадзал организацигӕнджытӕй сӕ иу зарӕггӕнӕг Икъаты Милена сыххӕст кодта хӕстон-патриотон зарджытӕ. Зарджытӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытыл. Ӕвзонг артисттӕ та сыххӕст кодтой алкӕмӕн дӕр уарзон зарӕг «Катюша», кӕцыйӕн йе рдӕг ӕххӕст ӕрцыд уырыссагау ӕмӕ иннӕ рдӕг та иронау. Но нет ответа перед ней одни погоны. Но нет ответа, забрала его война. Сделали столько, что мир засиял синевой. Тут праздник победы не все, и все станцевали свой вальс. А подвиги массы мы знаем и помним о вас. Концерты программӕмӕ гӕсгӕ скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ бузныджы нысанӕн залы рахастой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты хуызистытӕ, кӕцытӕ тох кодтой фашизмы ныхмӕ. Бӕрӕгбонон концерты хайад райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты фӕрцы нӕ хъайтарты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ рох никуы уыдзысты. Что касается чисто такой технической стороны, можно сказать, что и нужно сказать, что прекрасный сценарий, прекрасная хореография и прекрасный артистизм наших детей. Вот сама содержательная часть, чему она посвящена, и как дети проникаются в тот великий праздник, который мы празднуем. Празднуем с гордостью, празднуем, вспоминая наших дедов, отцов, здесь уже, наверное, прадедов и прапрадедов, которые здесь стоят дети. И вновь и вновь, вновь окунаемся в какую-то прошлую жизнь, где было много, много крови, много смертей, много подвигов причем, при всем при этом, много героизма. И, наверное, вот их память, память наших действительно великих предков, она стоит того, чтобы мы помнили. Стоит того, чтобы мы чтили. Хочу сказать спасибо большое вам, спасибо вашим учителям и родителям. И хочу сказать, что пока в Южной Осетии идут вот такие концерты, пока дети вот так вот исполняют проникновенно различные номера, это значит, что в этой стране будут помнить о том, что наши предки 77 лет назад, потом будет 78, 80 и так далее, но это значит, что Здесь всегда будут помнить о том, что наши предки сделали в то время. Они просто подарили нам жизнь. Победный май во всех детских садах, во всех школах проходят мероприятия, посвященные Дню Победы. Дети от мала до велика говорят нам о войне. Детские голоса призывают нас к миру. И этот призыв, он схож с набатом колокола для нас, для взрослых. Потому что сегодня от нас зависит, в каком мире завтра будут жить наши дети. Хочется сказать всем детям, чтобы они жили в мире, в добре, в любви, чтобы они помнили, конечно, вы должны помнить то, что было, то, что прошло, но пусть вы должны это помнить. Концерты фӕлды йӕ организатортӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн мадзалы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь сӕххӕст кодта зарджытӕ «Не воюйте с русскими» ӕмӕ «День Победы». Со слезами на глазах. Дружно все! День Победы! День Победы! Котаты Алена, Остаты Зауыр, Кумаритат Фатима, информацион рауагъдабон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты дыккаг ерыстӕ. Ленкӕнынӕй сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты спорты галуан Олимп-ы уагъд цӕуы акци «Зонын ленк кӕнын». Йӕ нысан у райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгты ленк кӕнынмӕ бацымыдис кӕнын. Ленк кӕнынӕй сӕ арӕхстдзинад равдыстой горӕт Цхинвалы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. В сегодняшней акции мы принимаем всех желающих. Те детки, которые, скажем так, у нас хотят участвовать, но не уверены в том, что они умеют плавать или нет. У нас есть вспомогательные плавательные пояса, и, скажем так, мы можем принять данный норматив по узкой дорожке, которая вот у нас в плавательном бассейне «Олимп» имеются, обводные дорожки. Мы тоже считаем, что это ребенок показывает свои навыки плавания, но мы, скажем так, обеспечиваем безопасность. В любом случае на данной акции у нас присутствуют спасатели. Ну вот сегодня был случай, когда помощь спасателя понадобилась, скажем так, ребенок не был уверен в себе. В данном случае ребенок потом проплыл с поясочком этот норматив. Ерысты программӕмӕ гӕсгӕ норматив у 25 метры, кӕцыйы аленк кӕнын хъӕуы раст архайгӕ ӕмӕ ӕнӕрлӕугӕ. Сывӕллӕттӕ ленк кодтой хицӕн стилты, фӕсонтыл, риуыл ӕмӕ ӕндӕр хуызты. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ ленк кӕныны хуыз равзарын. Ӕртӕ хатты уже уыдтӕн соревнованиты ӕмӕ ничи рамбылдтон. Ныр та сертификат рамбылдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ленк кӕны. Ма ноджыдӕр ленк кӕнджынӕн ма первый местотӕ исчӕн. Тренер Евгения Терлеева куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ленк кӕнын хъуамӕ зона алчидӕр, уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алы адӕймагӕн дӕр йӕ дарддӕры царды. Ленк кӕнын ахуыр кӕнын райдайын хуыздӕр у сывӕллоны кары ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕлтӕрд тренеры къухдариуӕгадӕй. Огромная просьба к родителям, к учителям физкультуры обратить внимание, что дети должны уметь плавать все. Мы готовы принять в бассейнах детей и во Дворце спорта «Олимп», и в плавательном бассейне «Дельфин». У нас созданы все условия для того, чтобы дети научились плавать. В летний период, в июне и в августе у нас тоже работают плавательные бассейны. Занятия с детьми проходят бесплатно и, скажем так, лучших условий я еще не встречала. Поэтому добро пожаловать и научиться надо. Акци конд у теоретикон хъазӕн ӕмӕ практикон хӕйттӕй. Ерысты фӕуды йӕ хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы сертификаттӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн нысӕнттӕ зонын ленк кӕнын. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты ацы къуырийы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.